បាទសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាឥឡូវនេះធ្វើវីដេអូបន្តទៀតពីច្រកចេញពីរមណីយដ្ឋានទលីបាទីឈ្មោះទៅខាងបាទផ្សារសំរងយ៉ាងបងប្អូនបាទអញ្ចឹងដឹងទឹកភាពតាមដងផ្លូវជាតិលេខ 2នេះយ៉ាងដូចម្តេចបាទបងប្អូនទៅទស្សនាជាមួយខ្ញុំបាទឥឡូវចេញពីច្រកទលីបាទីហ្នឹងគឺបាត់ស្ដាំបាទបាត់ស្ដាំនៅក្បែរច្រកហ្នឹងគឺមានសាលាសង្កាត់ 1 ឈ្មោះសាលាសង្កាត់ដែលឃុំក្រាំងភ្នំបងប្អូនណាខាងស្ដាំដែរនេះបាទក្រាំងភ្នំដូចសង្កាត់ក្រាំងភ្នំនៅខាងសានសុខបាទព្រំពេញដែរបងប្អូនបាទនេះជាទិដ្ឋភាពតាមដងផ្លូវទៅលេខជាតិលេខ 2បងប្អូនបាទថតទៅយ៉ាងចាំងពលឺបងប្អូនចាំងពលឺលើកញ្ចក់ឡានណាបាទ បាទបានពិនិត្យមើលទាំងហ្នឹងវាដាក់អីទៅចាំងផ្លាតមកបងប្អូនបាទហើយជាលេខ2ស្អាតហើយបងប្អូនបាទគឺការជួសជុលការកែលម្អនឹងច្រើនឆ្នាំដែរតម្រុំរួចរាល់បងប្អូនបាទកន្លងឡានកន្លងម៉ូតូបាទមានធ្វើដំណើរពីច្រើនក្នុងល្បឿន 40 50 ហុកហ្នឹងគឺល្អបំផុតហើយបងប្អូនបាទផ្លូវមានប្រជុំជនច្រើនអញ្ចឹងមិនអាចធ្វើដំណើរលឿនដល់80អីបានទេបាទស្លាក់ខ្លាំងហ្នឹងបានត្រឹម60អីទេនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ 2បច្ចុប្បន្នយើងសង្កេតឃើញមានរោងចក្រកាត់ដេរច្រើនដែរ ការអភិវឌ្ឍផ្សេងៗទៅតាមដងផ្លូវនេះក៏ឃើញស្អាតល្អបាទផ្ទះសម្បែងប្រជាពលរដ្ឋក៏មានរបៀបរៀបរយស្អាតទៅតាមផ្លូវធ្វើដំណើរអញ្ចឹងដែរបាទយើងនៅជំហានមួយទៀតគឺកិត្តកម្មធ្វើយ៉ាងណាបាទសម្រាមតាមដងផ្លូវនេះគឺយើងនៅមានឃើញច្រើនឡើយអញ្ចឹងបាទជួយគ្នាទាំងអស់ អ្នកនេះចូលរួមបាទរក្សាបរិស្ថានអនាម័យដល់ផ្លូវរបស់យើងបាទស្អាតអញ្ចឹងផ្លូវមួយមួយខ្លងកាត់ភូមិមួយទៅភូមិមួយទៀតអញ្ចឹងអាជ្ញាធរភូមិអាចជួយពិចារណាមើលបាទនាំសិស្សានុសិស្សជាគំរូអញ្ចឹងទៅឲ្យគាត់ជួយសម្អាតហើយដាក់បម្រាមដាក់សញ្ញាសម្រាប់អ្នកធ្វើដំណើរផ្សេងទៀតហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរ ເຄີຍຈິຍຍຍຫາຍໄດ້ຖືດຳນາໃຫ້ມີອີ່ຍາມທອງອີ່ຈັ່ງກໍບໍ່ບາບາບາງປັງຣີຕາມຜ្លូវບາລານຊ្នួលຫມູ່ຈໍານວນກໍອັນຈັ່ງໄດ້ຈັ່ງຈຶ່ງນ້ອມຄືເຈດຂອງຄືບາໂຕກາຍນາກະດາວໂຕຕາຂອງຄືນັ້ນເຈົ້າຮ່ວມເຕີບບາພຸມຄຸມຍັງສະອາດບາລະນັ້ນລັດຖະບານຄໍາປັງປາຍເພື່ອຜ្លូវຖ្នល់ບາໃຫ້ແນັກຖ່າຍຕ້ອມຄືອັດມີນານາ ទៀតទៀតគឺយើងនឹងដែរក៏ចូលរួមបាទទទួលខុសត្រូវថែទាំដែរបើពួកលុយនេះសិតតែជាលុយរបស់យើងណាបងប្អូនបាទលុយផ្លូវលុយសាលារៀនលុយអីហ្នឹងសិតលុយដែរយើងបាទរដ្ឋាភិបាលជាតំណាងប្រជាជនទៅខ្ចីបុលគេពីក្រៅមកធ្វើផ្លូវធ្វើអីនេះបងប្អូនហើយយកលុយទៅសងគេតាមរយៈអីតាមរយៈការប្រើប្រាស់ទំនិញសព្វសារពើហ្នឹងគឺមានពន្ធបាទ អញ្ចឹងបើយើងមិនចូលរួមថែទាំផ្លូវថ្នល់របស់យើងទេឆាប់ខូចខាតយើងអត់មានលុយសងគេទេណាបងប្អូនត្រូវជួសជុលឡើងវិញបាទហ្នឹងក៏ហៅថាយើងជាពលរដ្ឋជាធ្លុះហើយអញ្ចឹងចូលរួមទាំងអស់គ្នាបាទនេះមិនយាយបន្ទោសអីប៉ុន្តែជាការពិតបាទស្រុកយើងស្អាតផ្លូវថ្នល់យើងរឹងមាំល្អបាទអញ្ចឹងយើងមានឱកាសនៅក្នុងអភិវឌ្ឍ ផ្សេងៗទៀតហ្នឹងបានជាចម្រើន បាទផ្លូវមួយកន្លងទៅមួយកន្លងមកហើយសំបីទីកន្លងម៉ូតូហ្នឹងក៏ធំដែរណាបងប្អូនបាទកន្លងម៉ូតូកន្លងផាសអេបអីហ្នឹងបើកបានល្អហើយផ្លូវនេះបាទហើយមិនបាច់មកជិះជែងអីខ្លាំងនៅកណ្ដាលទ្រុងផ្លូវឡានអីទៀតទេបងប្អូនដែលជិះលឿនជិះទៅក្នុងកន្លងម៉ូតូហ្នឹងក៏បានដែរបងប្អូនបាទជែងបានហើយបាទខ្ញុំឃើញបងប្អូនខ្លះជិះមកជែង វ៉ាឡានហើយចូលសឹងទៅចូលទៅម្ខាងផ្លូវទៀតវាទៅប៉ះឡានដែលបិច្រាស់ទឹះមកណោះបាទហ្នឹងវាមានគ្រោះថ្នាក់បាទនេះខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ទៅទៅទៀតទៅតាមដងផ្លូវជាពិសេសការធ្វើចរាចរណ៍
và hai dương khơi sông dương rừng đại tầm khan dương kia nên cứ kêu thân nạn chả ra cho nó chả ra chưa tầm bền tên và slap một ngày mình đang tháp phẩm bàn nè chẳng lúc ra thì dương vô đăng bị cả bạc bó và bạc bó nâng cửa rục nê tập bình tầm mơ và cửa rục chả băm ông ôn lại nếp chất đọc nông tầm bá gây miền cả lộ đầu tam trăm lời chả ra và Liberty nơi kia tất cả Phnom Penh và nơi Phnom Tầm Máu nơi sinh ngài và nhưng mình chăm sẽ bắt khẩn lô thì bà mà chia thầy xàm sẽ khẩn lô đá vì Phnom Penh và Phnom Tầm Máu bằng vốn và chắc mà chua lâu đó chứ sao ta chỉ cần lại anh ta và chừng ai châu từ cùng sàn hay Phnom Tầm Máu mình tên tôi chỉ miền bằng vốn tới Tesla Trần chừng từ Liberty và tạm dạng trong trọng từ vì sắp đà môn một con bảo nộp cho ra nè một con tầm mơ tự tập hiệp video đã chẳng bán thọt thì không tầm mạng miễn phí video và hết ngày nét ngày trong phí mẹ cho ra và vì chết chơi dùm nè lời bỏ lại bụi xa và chẳng nhầm miền là các vừa đồng nào tam đoàn phá lời nó hay cái thọ tự tự tiếp ở bộ ôn bàn tên sản đá phí cao đi châm bà ơn và đồng bàn xem xe như tam đoàn phá lời hay nó chỉ lời chiệt lệ phí đây chú tự kháng khai tài cao hay ai bật tỏ phí khai tài cao nó cho tự đọc đồng tài Việt Nam được kháng tự lọt và ta cái đi vốn không và người ta đang lấy dân khơi trở trên kia cứ việc là lộ đầu hay đại xà bìa cho là ta dân ai miền vị thị xã đại đại miền ở thành đây là o chiên lại hào xà bìa nó bồng bồng không còn nơi chạy lấy nơi chậm nét đăng rồi co đi vào bom nam môi ở phù loạn bao nhiêu còn yếu lắm và như rụng chạm bồng bồng rụng chạm cắt để miền cho là chúng việc khác với tầm nào về lĩnh vực máu trong về đại phục bổn bổn cầm co quạt chân là nhất châu từ trong tầm máu bổn bổn á bớt đám nó trở lại mình nhé bạn nhưng mà châu từ trong tầm máu thế nhưng từ tràng tiệt chúng chạy tràng về từ tầm nào trong về quạt chân cái stia hạt lời mà để xa đường chạy để chọn đoạn lời mà lan mà tàu bà thuê tập nào đó mà là mò một sùng đã tế hay cả bà sang cả ấy nó cứ đi chăm xa xa nó phải cho bán một con bà thì tây là mình nó có xa bà có đi chăm nghe tầm bây giờ mà muốn chạp rộng đoàn lời cứ plastic nó cho ra anh bà chân cứ xuống bà được than tôi chỉ cho tập đại cho ra bà để tôi chỉ muốn nâng cao cắt bằng thôi cả bà bà xin nó plastic này mà chẳng nhận lụa ở đây nè prapra ở đây đang chui và tục đại bông bông thang ấy đang bây giờ ai pra đón ấp đi đón dừng liên tục của ấy phía trên khơi ta chập hay pra hết bắt trao thêm đón plastic này và dừng ai liên tục việc pra mà đón kia tới hay tập bao dừng pra bị tràn về mà dần đó là vì mình nghe rồi lối cái đồng đấy thì việc khôi phải than lắng ấp plastic này và đến đây khai tất cao và lưu là chúng ta sẽ phân xem tất cao nó được chiếc bàn lo cho ra và tình nó trong này lưu ấy được chiếc mình kiện đừng lưu khả năng thế và một bộ chiếc bộ rồi được đọc lìa chân bị lưu nó cho ra chân tại tập hiện đây chỉ mới lo phải xa và cả lộ đâu ấy như thôi vì chàng pleasure từ từ tới vòng vòng tục và nhom lọt từ cây đó vòng vòng năm mình ta u từ từ cây lọt khơi như kia điệp chạm chạm pleasure nó bàn lõa nè và từ bây chỉ pleasure chỉ ít khác có kia điệp chạm tới mưa tới vía sờ lạc lõa chị em và lại dương một chùm nôn hay phải chụp bắn dương có đôi khi đang ở thì còn không pin nên có
bà miên thì bị rồi sai chứ môn tra tài và xa ca cho luôn được này thì bọn bọn có lúc nha nâng ca riêng sâu và bình dô lúc nha từ bình tâm hợp dương chăng ai bị tiết dương lõ tỏ tài dương lõ cái nha cho luôn bọn bọn là lấy đó lại đó kịp xa xâm rào giao phần hai bọn bọn nếu sáng nay mình stop môi hay mình play môi đại bật đam bật cho về và nhóm trang phơ video mới tiết đá để tôi người học lại stop nâng lời bấm từ đó nà và nhưng mà đại chiến này một con lại làm lại tranh mắn và lời nâng được chỉ từ đó lời chiết lấy bay à mong muốn và gặp biết ngày muốn gặp phơ bàn môi đá bị lại người vùng vùng cho từ hàng khai từ cài nó rồi bật tới làm từ ăn từ xong lại lấy đi mà đăng ha bật từ tận nào đi lại xa từ lọt xong tục xa xong làm giáo nè và nhầm khu từ một mình tách đầm bảy cho từ cả ra sáng và cho tình cà phê nhầm nếu chỉ từ tập kiếp đoan lấy chỉ lấy pi pi chậm nói và cho rõ cho từ rung đi thà lì bà tí bàn một đo bạc xa xa rong giao nó bông bốn á bông bốn ác chết xin là hai score tất thiệp lời chỉ lệch pi đi hai hai này các ai chẳng bật to tôi chỉ mới chẳng khăn tiết được ngày cao rồi bông bốn bàn lời chỉ lệch pi bàn cầu sang lưỡi rõ xua thua tầm ná và mình bạc tiết tê nó bông bốn và xong tầm bài giảng cốt cứ cơ rục chả bạc chả ra chó và cả bạc bò tình ọc nìa hai cho ruộng và để xa phạm để than đồng lời bò dương sơ bị xe là lời thông thống đó ạ và ở xa an miền sắp hoàn là khiếp và ở như tích cho xem xe này mà bị cài bị châu mơ nó kế chấp vào đó một tí và ca đi chậm ràng sắp tế bò dương và những khi nghề kia mình sẽ nắng mấy mấy tràn hai phải chế bán và dẫn cứ nơi lao tới ca khách không để xa nó còn được khiếp và con thiệp ấy cứ con thiệp sẵn đập nọp và đoàn lời bởi dưới nâng phải than là nà mày và cứ ca điệp trọng xâm ràm ai và chẳng sống mày cũng bốn ọc nghĩa dù chất đặc ô cốt bốn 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 bố